Per Carnaval, ma maman fasiá totjorn daus benhets. Ela ne'n fasiá, nos ne'n minjavam presque tota la setmana. Nos èram contents quand Carnaval veniá. Ela fasiá aussi de la tèsta avec daus prunons, qu'èra bon. E alòrs, daus còps, nos esperavam que lo, nos disiam lo Carnaval anavan venir, c'est-à-dire las gents qu'èran deguisats, los dròlles qu'èran deguisats. Mas nos, nos i anavam aussi, nos secodiam la boètia. Mas que i aviá un òme a un vilatge pas luènh de chas nos, e o disiá: «Disa-me qui tu ses, te donarai una pèça de mai.» Nos fasiam signe que non voliam pas dire qui nos èram. E o insistava, o insistava mème a essajar de nos enlevar lo masque, perque lo masque, nos aviam pas d'argent, nos aviam pas de sòus per 'chaptar dau masque, e qu'èra un bocin de pelhon que nos aviá traçat entau. E alòrs, mas jamai que l'òme reüssia a nos far dire qui nos èram. Nos voliam pas o dire. Voilà.